Shalom, salam damai sejahtera bagi kita semua. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas wari si sendah enda, ibuat i bas Pilipi 4 ayat 10 seh ayat 13. Nina bagenda, "Pengataken bujur, mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka labo iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu encidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sebab aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Amin." Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. I bas kegeluhenta selaku jabu kalak si erkiniteken, sisadari ntah pe la sisadari, adi sikirumah-kirumahi ukurta, kerina jabu-jabu i bas doni enda pasti ngalaken perbeben, pasti punya pergumulan masing-masing. Lit jabu ibereken Dibata man bana erta kinibayaken, tapi ndekah kal maka dat tuah. Lit jabu si bayak kin ia, dat tuah, tapi lalap ka sakit. Lit ka jabu si sehat, ibereken Dibata kinibayaken, ibereken Dibata man bana kesehaten, ibereken Dibata man bana tuah, tapi i bas kegeluhenna la lit kedamen erkiteken mbue imbangna. Lit jabu malem atena erkiteken ia erteman ras ise pe. Malem atena erkiteken terem ibereken Dibata anak i tengah-tengah jabu, janah sehat ia katawari paksa pe, tapi mesera babana nggeluh. Ertina tidak ada jabu yang baik. Ertina adi siidah bas kinata kegeluhenta enda, maka labo banci sikataken kegeluhen jabuta si liahna. Labo banci situriken maka, ya, jabu kalak si deban si sikapna i bas kegeluhenta. Kerina jabu pasti lit pergumulenna masing-masing. Perpulungen si kelengi Tuhan, selaku rasul, selaku kalak pilihen Tuhan, Rasul Paulus pe mengalami pergumulan dalam pelayanan. Artina, amin kin pe ia rasul, ipilih Dibata secara langsung guna melayani Tuhan, guna pembarken katana, labo berarti maka tanpa pergumulan, labo berarti tidak ada tantangan, tapi pasti lit sada-sada hal si atena menghambat pelayanan sekalak rasul. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siidah maka bas bahan renungenta enda, Paulus nuriken uga kin situhuna perbahanen perpulungen Pilipi nandangi ia. Pilipi punya hubungan baik dengan Paulus. Erkiteken perpulungen enda mesti nampaci Paulus paksa ia i penjara. Penampat Pilipi la ngenca soal materi, tapi bagi kai si ituriken Paulus maka Pilipi nampati Paulus alu mperdiateken Paulus. Janah i bas pelayanan-pelayananna pe, perpulungen Pilipi tetap mereken perhatian, nandangi Paulus. Tapi i je perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus nuriken, bicara kai pe si jadi i bas kegeluhen pelayanenna, subuk perhatian, subuk kiniseran, i je Paulus ngatakenca maka, "Aku ngasup ngalaken erbage-bage keadaan erkiteken gegeh Kristus si ibereken man bangku." Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siidah, engkai maka banci Paulus ngatakenca, engkai maka Paulus banci jadi kalak si ngasup ngalaken erbage-bage keadaan man bana, erkiteken Kristus si mereken gegeh man bana guna ngelai, guna pembarken Berita Si Meriah. Secara kemanusiaan, Paulus menyadari kekurangenna. Paulus menyadari keberdosaannya. Tapi Kristus si mpepaguhi ia, si mpegegehi ia, si mereken kengasupen man bana, seh maka tetap ia ngasup ndalani kegeluhenna, ndalani pelayanenna. E maka bicara lit pe kekurangen i bas perpulungen, lit pe si la bagi arusna, sebab ikatakenna i je, ya, lit ka paksana perpulungen Pilipi enda lanai ncidahken perhatianna erkiteken la lit kesempaten. Tapi Paulus tidak mengeluh. Ya, bicara la ada yang kurang perhatian, bicara la kin bagi biasana si jadi bas kegeluhen pelayanan. Tapi Paulus ngejapken maka, ya, kai pe si jadi i bas kegeluhen pelayanenna, enggo ietehna kai ertina kekurangen, janah ia enggo meteh kai ertina i bas kelebihen. Enggo datna rahasiana, malem tetap atena, katawari paksa pe, subuk bas paksa kelihen, bage pe bas paksa besur. Janah Paulus make cara gelah la ia mengeluh alu keadaan, alu kekurangan si lit bas ia, e me kap alu encukupken kai si lit i bas aku. Perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus make si lit i bas ia guna ncukupken kai si niperlukenna, guna ncukupken kai si ibutuhkenna i bas pelayanan-pelayananna. Dia tidak menuntut perpulungen Pilipi melakukan lebih daripada apa yang mereka mampu untuk memperhatikan seorang Paulus dalam pelayanannya. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas tahun enda bahkan keluarganta ngajuk kita jabu-jabu kalak si erkiniteken jadi jabu si paguh erkiteken gegeh Kristus si iberiken ku tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak, erkiteken kuasa si iberiken Kristus i tengah-tengah jabu kalak si erkiniteken. Bagi kata kami ndai, maka semua keluarga punya pergumulan. Tapi mekatep, nia i tengah-tengah jabu, kita orang tua merasa kita yang paling lelah, ya, kita lebih berjasa, kita sungguh-sungguh berjuang dengan berkorban guna banci anak-anak i tengah-tengah jabu sekolah dingen cukupi kerina keperlunna. Tapi harus isadari perpulungen si kelengi Tuhan, maka labo ngenca kita orang tua yang punya pergumulan. Anak-anak pe punya pergumulan mulai dari dia kecil. Dia punya perbebennya masing-masing. Kitik denga ia harus belajar untuk berjalan, berjuang untuk bisa berbicara. Kenca sekolah, ia pe berjuang untuk dapat mengerti pelajarannya, lenga ka ia ngaloken bullying, lenga ka ibanding-bandingken orang tua. Kenca kuliah, lit sada masa depan si irancangken man bana si isura-surakenna guna pendahin, guna perjabun ras si debanna. Semua anggota keluarga punya pergumulan. Janah, ya, bagi kai si nanami Paulus ras Pilipi, uga lit kekurangan i bas Pilipi, i bas mperdiateken Paulus. Tapi Paulus tidak menuntut terlalu banyak, tapi ia ncukupken kai si lit i bas ia. Bagi kami jabu-jabu kalak si paguh erkiniteken, erkiteken kuasa Kristus. Bicara lit kekurangan anggota keluarga, lit Kin si la bagi sura-suranta, lit si akap kita banci lebih asangken si enggo-enggona. Ya, lihat kemampuan mereka. Lihat kesempaten si lit. Ula menuntut terlalu lebih, tapi cukupken alu kai si lit i bas kita. Adi aseiken kemampuan anak i tengah-tengah jabu, pujilah mereka. Adi aseiken kenca ngasupen perbulangen ras ndehara, apresiasilah mereka, sebab mereka pasti sudah berjuang untuk memberikan, mempersembahkan perbuatan yang baik, mempertahankan keluarga. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari enda, pindolah Kristus jadi takal i tengah-tengah jabu, gelah jabu jadi paguh erkiteken kuasa Kristus i tengah-tengah jabuta. Amin. Tuhan si masu-masu katana, Tuhan si masu-masu kita kerina.